Ambon temperature at 301. Monitor, monitor kan? Masuk. Bisa nomor satu lagi, kan, ya? Oke, itu saja. Halo. Ya, dari atas saja, Kep, ya, orderan anunya, Kep. Iya, kasih standby aja dulu dari bawah. Kalau udah siap. Mana, Mas? Mana, Mas? Masuk. Bor itu yang lainnya. Mau ribut lainnya biar Anda kencang. Nggak boleh ini, nggak cukup. Oke, nggak boleh, nanti lah selesai lepas ini aja. Tapi depan posisinya sama nih. Iya. Satu lagi. Udah, kelar ya, Pak? Ini sudah saya kasih desk runner depan ini. Karena ini punya. Tapi bagus nih, tali. Enggak ada yang mundur. Beda lagi. Weh, siapa? Ini beda apa? Kau di bawah, di bawah. Oh, ini saya kamu lah, saya lah. Oh, aku tidak. Oke, Pak, Mau, mau, masih sampai jalan juga.